Yeej seev sam mas kuj kav txeem los mas. Lub luab thiab lub pem txeev, lus laj fab toob txib pem, lus to laj fab toob fab, lus to nywj sib muab sib, lus to nywj sib muab nyom, tim twg mas txawv thiaj li mas. Laib kav meej kav kov, kav tom tej tej ho ho, laib pem tseeb tuam koj los mas tej meej pem txeev na. Txhawv tsis laij laij kav meej kav khav, kav tom tej nqaij laij pem tseeb tuam koj los mas tej meej pem txeev na. Ua, txhawv tsis laij. Ua, txhawv tsis laij. Cia hnub no, dab laug Tsav Nus, lawv ib tse kwv tij, ib txoog li txiv tub cas hlaj ces yau leej hlob tus yau leej laus tus hluas, tuam txwm cuab lwm txwm yim, tuam sij hwm lwm sij hwm, txwm cuab txwm hwm, mas cuab lwm hwm, txhim cuab tuam mas hwm yog cov txhiab meej pem xeeb. Yim loj yim me yim loj yim yau leej hlob tus yau, cov txhiab meej pem xeeb yog qaug nraum rooj lawm los txhawb los mus, qaug nraum ntsa lawm los txhawb los mus, qaug dej nyab av zos txhawb los mus, qaug dej nyab av tub txhawb los mus. Yog muaj tub lag tub lig tub lag tub yau tsis tuaj tag no thaiv tau ua rau ua yuam ua siab ua qi. Cov txhiab meej pem xeeb qaug nraum rooj pw nraum ntsa lawm los hnub no txhawb los mus. Nqa nqa yeb tuam txhawb nqa cua tuam tsa zaum no mas txhawb kom nto plaws los, kav tub lag tsa hlo los kom los kav tub li tso plaws los kom kav npam txhawb cia los kom los kav looj, los kav tub lag tub li los kav niam kav txiv kav kwv kav tij los kav txheem cuab lub hauv paus neeg, los kav lawm txheem tim lub hauv paus tsav los. Twb hais nej, hais nej tias leej twg yuav yuav ces leej twg muab leej twg li los ces muab rau nej no ne. Nej tsis muab ne, nej tsis laib los tsis txhob tu siab xwb as. Hais cov me nyiaj pov los. Lub luab nyob pem, yus yuav yuav ces yus muab kiag yus cov nyiaj tag ces los muab kiag. Lus to nyuj sib muab sib, lus to nyuj sib muab nyom. Ib txwm muab thaib tom hoob koob tib txhawb tsis laij los. Ib laib tij tij ho ho, laib pem tseeb tuam poj los mas txeeb pem txeeb los. Txhawb tsis laij laib kav meej kav khav kav tom tej nqaij laib pem tseeb tuam poj los mas txeeb pem txeeb los. Twb tsis ua lus Tsav Nus ne, ua sawv daws xwb ne. Nyiaj seev sam mas twb kuj kab txeem, lub luab thiab muab pem txeev lus laj fab toob tib pem, lus to laj fab toob fab, lus to nyuj sib muab siab, lus to nyuj sib muab nyom, tim twg mas thaij tom puas hoob koob tib. Txhawb tsis laij mas, laij kav meej kav kov kav tom tej tij ho ho, laij pem tseeb tuam poj mas. Tim twg mas thaij tom puas hoob koob tib, hoob tib peb tib. Txhawb tsis laij mas, tsis laij kav meej kav khav kav tom tej nqaij, laij pem tseeb tuam poj mas txeeb pem txeeb na. Lub luab thiab muab pem txeeb laj fab toob tib pem, nyuj sib muab siab, lus to nyuj sib muab nyom, kom tib siab, laj fab toob fab toob tib pem. Hoob tib peb tib mas txhawb tsis laij lauj, tsis laij tej tej ho ho, laij kav meej kav kov kav tej tej ho ho. Laij pem tseeb tuam poj los mas, laij kav meej kav khav mas kav tom tej nqaij, laij pem tseeb tuam poj mas txeeb pem txeeb los. Ua, ua, tias hnub no dab laug Tsav Nus no niag tias meej pem txeeb los. Los ib tse kwv tij ib tsoom li txiv tub leej hlob tus yau tiam sis yim loj yim me yim loj yim yau. Tuam txwm cuab lwm txwm yim tiam sis txwm cuab txwm hwm mas cuab lwm hwm, txwm cuab tuam mas hwm. Cov txhiaj meej pem xeeb na. Yog qhov nraum tsoom ntawm los txhawb los mus, tiam sis qhov nraum tsa lawm los txhawb los mus. Vauv Dej Yaj, yog qhov Dej Yaj av txhub lawm los txhawb los mus, tub lag tub li, tub lag tub yau, tub lag nom thaiv. Tau ua raug ua yuam, ua raug ua sib ua qis lawm los hnub no kom tus txiv los qaib nas, kom poob ntus cia, kom thoob ntus lus, kom ntxuam tis li thawb, kom quas pib suab mas kom tsa. Cov thiam txheej dab laug tsav mus no, qhov no qhov tseem ceeb na, yuav thaij thaij na. Tiam sis kom quas tis li to, quas pib qhi mas niag tiam nees pem xeeb kom sawv los tsov los kav loog, tsov los los kav niam kav txiv, tsov los los kav tub kav txiv, tsov los los kav tub kav txiv, los kav li kav laj ces yuav tseem tuaj hauv paus nees los kav theem tim hauv paus nees. Tsis muaj. Tus twb ua pav lawv pov yog Tus no yog yij Txhiaj Suav na, Txhiaj Suav Xyooj na no, Txhiaj Suav Xyooj na. Peb kom Loj Tooj Kub ua nab, ces kuj nkag thiab ces yog thov kuv yij Txhiaj Suav ua tus tsa peb tus txiv neej na. Laib kav meej kav ko mas kav tom tej tej ho ho, laib pem tsheej puam ko los. Tij txwv mas thaij tom yij Siv Vaas Siv, thaij tom tsis kuv hoob pwm peb pwm so. So tsis kuv li txhiaj meej pem xeev, laib kav meej kav kai kav tom tej nga, laib pem tsheej puam kav txhiaj meej pem xeev los. Thaij, nco qab npav ua cas tiag ne. Nyiaj tseev tsam mas tub kuj kab txeem. Luv luv nyiaj txhiaj meej pem xeev, lus laj fab toob txhib pem, lus tos laj fab toob fab, lus tos nywj sib muaj sib, lus tos nyiaj sib muaj nyom, lim twg mas thaij tom yij Siv Vaas Siv, thaij tom hoob pwm peb pwm so, so tsis yog kwv tij txiv tub ces tsis tsa. Qhov no tsib xeem no. Nyab neb los. Tsav nug mas. Tus tiav paub. Thiab los tus txhiaj meej pem xeev a, yij seev sam mas kuj kab xeem. Luv luv nyiaj txhiaj meej pem xeev, lus laj fab toob txhib pem, lus tos laj fab toob fab. Lus tos tsis kuv nywj sib muaj sib, nywj sib muaj nyom, tim txwv mas thaij tom yij Siv Vaas Siv, thaij tom hoob pwm peb pwm so, so tsis kuv txhiaj meej pem xeev, laij kav meej kav ko, kav tom tej tej ho ho, laij pem tsheej puam ko lauj, laij kav meej kav kai kav tom tej nga, laij pem tsheej puam kav txhiaj meej pem xeev a. Thiab dab laug Tsav Nus niag txhiaj meej pem xeev a. Hnub no lawv ib ce kwv tij ib txoog li txiv tub txheej tuaj hauv paus nees yim loj yim me yim loj yim yau, cov txhiaj meej pem xeev a. Hnub no yog pom lag tub se me tub me nyuam, tus loj tus yau tus laus tus hluas muaj tsiaj muaj txhu, yog cev tswv huv tau los hla txog cov niag txhiaj meej pem xeev. Qhov nraum rooj pw nraum ntsa lawm los hnub no kuv tuag ces nyiag ces kuv ntxuav. Ntxuav yam qw rau ntxuav yeeb qw hlau tiam sis ntxuav yam vuj tsuaj ntxuav yeeb vuj qias tiam sis ntxuav luag ncaus ntxuav luag nplai, ntxuav luag kauv ncaus kauv loj kauv tes kauv taw zaum no ntxuav na. Niag txhiaj meej mas kom ntshiab liam tawm yam ceeb ntshiab tsis tawm yam ntug tsov los los kav niam kav txiv, tsov los kav tub kav ki, tsov los los kav fam kav tiam kav tub lag tub li tsov los los. Muab tus qaib rau ko, rau kom yog. Rau Meej, muab rau Meej, Meej nqa siv ntawd. Txiv Txeeb tuav na, txiv Txeeb tuav, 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 txiv Txeeb, tsuab na, koj tus loj na, koj tus loj na, koj tus loj na, koj tus loj na. Txaus los cov huam. Ntau ne. Ha? Txhob mas mas ntsia tau. Qhov no yog kev ntsia txhij meej nawb, saib nawb, sawv daws saib nawb. Tam no tsis yog kwv tij tiag tiag, ces luag yeej tsis lam ntsia yus txhij meej thiab, qhov no yog kwv yog tij yog txiv yog tub, thov txog tub nab txiv muam lawv thiaj ntsia nawb, qhov no nawb, tsis nawb, qhov no nawb. Qhov no ces yawm yij hauv tsev kiag, qhov no tus tij laug hauv tsev kiag na. Fwj qhov nej na, fwj qhov nej txiv Thaaj, tsuj qhov nej tawv, tsuj qhov nej tawv ntawd. Kev cai Hmoob na, daim no yog kev cai lij choj Hmoob na, cov phooj ywg na. Kuv yuav muab tso rau nej sawv daws saib na. Koj niag los? Koj niag los? Siv lawm, Lob Tuam thiab Meej Pem Xeev a, nyij seev sam ntawd kuj kav txeem. Lub luab nyij thiab Meej Pem Xeev lus laj fab toob xib pem, lus tos laj fab toob fab, lus tos nywj sib muab siab, lus tos nywj sib muab nyog. Tis txwv mas thaij tam cia kuv yaj ntxwv ceev txwv hoob pw peb pw. Teem txhiaj Meej Pem Xeev hoob hoob lam thab thab piv txam cia kuv yij chob loob chij yij sab. Yib nyeeb mas yaj ntxwv ceev ntxwv tug ka leej tsheej vam tsheej vam mas tswv yeej yuav. Tis txwv mas teem chij pub chij os yeej yuav. Siv lawm, Lob Tuam thiab Meej Pem Xeev a, nyij seev sam mas ntub kuj kav txeem, lub luab nyij thiab Meej Pem Xeev. Lus laj fab toob xib pem, lus tos laj fab toob fab, lus tos nywj sib muab siab, lus tos nywj sib muab nyog. Tis txwv mas thaij tom cia kuv li a, yaj ntxwv ceev ntxwv thaij tom cia kuv hoob pw peb pw. Teem cia kuv thiab Meej Pem Xeev hoob hoob lam thab thab piv txam cia kuv yij chob loob chij yij seev. Yib nyeeb mas yaj ntxwv ceev ntxwv mas laij keev tsheej txheej tsheej txheej mas tswv yeej yuav. Tis txwv mas teem tsuj pub tsuj tswv yeej yuav. Kuj tsis tsuj. Siv lawm, Lob Tuam thiab Meej Pem Xeev a, nyij seev sam mas ntub kuj kav txeem, lub luab thiab Meej Pem Xeev lus laj fab toob xib pem, lus laj fab toob fab, lus tos nywj sib muab siab, lus tos nywj sib li muab nyog. Tis txwv mas thaij tom yaj ntxwv ceev ntxwv, thaij tom hoob pw peb pw. Teem cia kuv thiab Meej Pem Xeev hoob hoob lam thab thab piv txam cia yij chob loob chij yij sab. Yib nyeeb mas yaj ntxwv ceev ntxwv vuaj vuab lwj nywj kab lwj pem nywj mas. Tswb Keeb Laib Tsheeb Vam, Tsheeb Vam los mas Tswb Yeej Ncuab. Tu si hauv. Thiab hnub no dab laug Tsav mus niam txhia nees pem xeeb a, yog qau nraum rooj pw rooj nrag, qau tes nyab av zos ntsis niam ntsis xyoo. Lawv cov kwv tij txiv tub txheem cuaj hauv paus nees ib ce kwv tij ib tug txiv tub cov txhia nees pem xeeb, qau nraum rooj pw rooj nrag lawm los hnub no teem niam txhia nees kom nto plaws rov los los kav tub lag, rov los los kav tub li, rov los los kav kwv kav tij, rov los los kav vam kav tiam kav niam kav txiv, rov los los. Zaum no mas me tub me nyuam kom los puv vam puv tsev, nyias tiag los puv nas, cia txhu kom los puv npua, nyias tiag kom los puv nas, qoob loo kom los puv tag, rov los kav vam kav tiam kav vam kav txiv. Tsuas muaj zoo nawb. Pov tib tug mas nej phab nej os. Nyaj lawv yuav nyob hauv. Pais hauv, koj niam pais hauv. Nrhab ceg kom loj tshaj plaws thiaj laib ntau. Ib tug cuab puag tus cuab. Thiab Tswb Yeej Ncuab, ib tug cuab puag tus cuab. Ib tug cuab mas yeej cim kuj cim os. Ib cim tsis kuv noj yam cim. Tswb Yeej Ncuab, mus mas txais tsis kuv pem caij tsheej li tus vaj tim li zeeg laij los mas, xyov txhais pem vwv mas, pab koob tos txwm luag tsis kuv yij peev pam los mas, txhawv nyig thiab meej pem txeev twg laij tsheej vam tsheej vam los Tswb Yeej Ncuab. Mus mas txais pem tuam tim faj, pem ceeb tsheej li tuam faj tim zeeg laij los mas, tim twg mas luag tsis kuv xyov txhais pem vwv txawv yij kuv pam peev los mas, txhawv tsis kuv yij thiab meej pem xeev twg laij tsheej txheev tsheej txheev mas Tswb Yeej Ncuab, khaiv mus li tuam meej mas la theev mas yij txij los mas, yaj ntxwg ceeb ntxwg mas kev txeem laj los mas Tswb Yeej Ncuab. Tias Tswb Yeej Ncuab, koob kiv huam txhais, khaiv kiv li tuam meej los mas Tswb Yeej Ncuab. Yij yeej mas kev txeem laij los mas Tswb Yeej Ncuab. Koob kiv huam txhais, khaiv mus li tuam meej los mas nyiag txheev kis mas tus puj txeem sawv. Yij yeej mas txiag laj tib tug txawv mas Tswb Yeej Ncuab. Koob kiv huam txhais, khaiv mus li tuam meej los mas Tswb Yeej Ncuab. Foob tshiv mas twb yig lwm yig lwm los mas, yij yeej mas yaj ntxwg ceev twg. Vuag vuag li nywg, tsa li kem nywg, yog yog los puag mas twb laij kom maj fwm los mas Tswb Yeej Ncuab. Koob kiv huam txhais, khaiv mus li tuam meej los mas, foob tshiv mas twb yig txeem yig txeem, yij yeej mas yaj ntxwg ceev twg. Vuag vuag li nywg, kab li kem nywg, yog yog los puag mas twb kev txawm tus maj fwm los mas Tswb Yeej Ncuab. Koob kiv huam txhais, khaiv mus li tuam meej los mas, mus mas txais tuam tim faj li, tuam faj tim li zeeg laij. Teem tsis kuv yij thiab meej pem xeev, hoob hoob lam tha tha, tiv txas tsis kuv yij xyov loo kib yij sab. Yij yeej mas yaj ntxwg ceev twg, vuag vuag li nywg, kab li kem nywg. Tuam txhoj tuam khawv, xyov xyov xo khawv, ya nywj ya muag ya tswv ya txiv. Kev ntxeem laij los mas tswv yeej ntsuab, laib tuam maj ceem los mas tswv yeej ntsuab. Tiv txwv mas txais tuam tim fab, tuam pem ceeb tsheej li tuam faj tim zeev laij. Tiv txwv mas teem nyij txheej meej pem xeev, hoob hoob lam thaj thaj piv txam tsis yij cov loo ci yij seeb. Yib nyeeb mas yaj ntxwg ceeb ntxwg vuaj vuaj lwj nywg kab lwj kem nyuj twb laij tsheej txheev tsheej txheev los mas tswv yeej ntsuab. Tiv txwv mas puav lawv tej txog nyij tso sim nywj sim muag li pam lwm los. Koov cib cos xa seev yij vaj ceeb yeej lug yeej xeev os, koov cib cos xa cos yij vaj ceeb yeej lug yeej os. Tiv txwv mas txais tuam tim fab laij, kaiv nyij li tuam mees los mas tswv yeej ntsuab. Yib nyeeb mas nyij txus zeej ho ho nyuam qhuav txuam zeej txuam zeej los mas tswv yeej ntsuab. Nuv mas txais pem ceeb tsheej li tuam faj tim li zeej laij, kaiv nyij li tuam meej li piv txam tsis kum pem ceeb tsheej li zeej lwm. Yib nyeeb mas nyij txus zeej ho ho kum txoov twm txoov twm los mas tswv yeej ntsuab. Yib mas yib nyeeb mas tshib npub tuaj mas yoom npuj txhawj, yaj ntxwg ceev ntxwg vuaj vuaj lwj nywg kab lwj kem hwb tua txoj tua khawv, xyob txhoj xyob khawv mas twb txum tom ceev khawv los mas tswv yeej ntsuab. Yib mas tshib npub thawj mas yoom npuj txhawj los, yib nyeeb mas yaj ntxwg ceev ntxwg vuaj vuaj lwj nywg kab lwj kem hwb tua txhoj tua khawv xyob txhoj xyob khawv ya nywj ya muag ya cwj ya cib, twb laij txum tom ceev pov los mas tswv yeej ntsuab. Kev txeem laij tuam thaj mas kev txeem tus kev faj los mas, kev txeem laij tuam thaj vwm, kev txeem mas tus kev khwm los mas tswv yeej ntsuab. Cev rau ib tug nej mam cev nej los yog tias. Ib kis lus, ib kis lus, ib kis lus. Cov no txhob coj mus ua tsi lawm, cov tsis qab hnab tiag lawm. Cev tes los. Cev tes los. Ua lawv cov hnyav hnyav no, hnyav tes os. Poob li txais no xwb mas wb tsis tuaj sab hauv thauj yog, wb tsis tuaj sab hauv wb tsis txais xwb. Yog tshuav ntawd xwb, wb tuaj sab hauv. Tshuav qhov hnyav, tshuav qhov hnyav. Cov no yog niam ntxawm Naj Yooj cov kom muab rau nws tus ntxhais thiab nws tus nyab tus tub no. Tus twg? Tus twg no? Tus nyab thiab tus ntxhais na. Cov muaj muaj ceem cov hnyav. Tseem tshuav cov no. Tseem tshuav ntau lawm. Cov no yog tus nyab cov nus na. Muab rau, muab rau tub thiab nyab. Hnub no ces yeej npaj na. 200 thiab. Muab tais kiag no xwb txiv niag. Sib muab ib leeg ib qho ne. Cov no yog nyiaj muaj hmoo cov no. Ob tug tub yau no. Ob tug tub yau los? Meej thiab Qha Lab los? Meej thiab Qha Lab los yog? Meej thiab Qha Lab na. Coj mus ua koob mus hmoov, khwv lam khwv kom lam tau no na. Oob Niag thiab Nkauj Ni ntawd no na. Ib leeg ib daim na. Oob Niag thiab Nkauj Ni. Ntau dhau yog. Nyab Neeb. Nyab Hwj. Qhov no leej twg ne? Yog daim nyiaj ib xeem. Daim no yog leej twg no los? Nyab Fwj kiag ntag, niam dab laug pem kiag ntag. Tshuav Nyab Hwj yog. Nyab Fwj lawm. Tshuav ib daim na, leej twg? Tshuav leej twg na? Tshuav Nyab Nawm, Nyab Nawm daim. Sawv, sawv nej os. Tau noj tau haus lawm. Txiv Thoj, tus qaib ces khi ntawm no na.